تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай тахан ювцаргйола тема чӀоагӀа важный я. Вай вкратце ювцаргья, Дала аьнна дале, из боарам мара тоъаргба, кхы кӀоарга цу чу дийшанза бола нах хӀаьта а чубовла безаш бац. Из фу тема я аьлча, саго хьаюж йола действеш, моллагӀа действе из яле, дика Ӏамал из яле, во хӀама из дале, из действе хьаяр саг ва е вац? Из я вопрос. АллахӀаца иман диллар, из цаӀ хилар дий, цунца вай иман диллар, цу хӀаманах вытекать деш да, цу хӀаманах арадоал хьона, вай дог теша дезаш хилар, АллахӀа ший мел дола хӀама хьакхелла вай. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «الله خالق كل شيء». АллахӀ ва ший мел дола хӀама хьакхеллар. ТӀаккха из Даьла ва хьакхеллар, гаьнаш, кхераш, кхыдар, ший мел дола хӀама хьакхеллар АллахӀ ва. Ший мел дола хӀаман наха хьаюж йола действеш тӀехьа, наха хьадеш дола распоряжени, моллагӀа дика хӀама дар, во хӀама дар, ший мел дола хӀама хьакхеллар Даьла ва. Дала йоах Къуръан чу: «والله خلقكم وما تعملون». Дала шо хьакхеллад, оаш хьадеш дола хӀама хьакхеллад АллахӀа. ТӀаккха хийла саго хоатт, нагахьа санна уж лай бий, цар Ӏамалаш АллахӀа хьакхелла яле, тӀаккха сийнах бекхам хургба цунна кхоана къемат дийнахьа, сийнах хоаттам хургба цунна. За что ему будет спрос де кхоана къемат дийнахьа? Из да-кх вопрос хул тӀаккха сага. Цун жоп мишта да аьлча, цунна кхоана къемат дийнахьа жоп дала деза хьона ший яь йолча, ший баь болча хоржама. Цо баь хоржам бий, цунах жоп дала деза цунна. Цо дика де аьнна лаьрхӀа цо баь хоржам е, выбор а да-кх вай цо. Цо выбор тӀа дика Ӏамал хьае. Цо яь выборах лургда цо жоп. Во Ӏамал хьае выбор тӀа яь яле, цо выборах лургда цо. А ший непосредственно действие, цо лаьрхӀа долаш дола хӀама, из хьакхеллар АллахӀ ва, дика из дале, во из дале. ТӀаккха лай вай аьннача беса ший яь долча выборах жоп дала деза ма яхий вай. Из да цунна спросаца чудодаш дар. А из выбор ший бахьан хул, значит, сага маьл балара е, цунна Ӏазап далара е. Нагахьа санна цо дика Ӏамал хьае, хоза Ӏамал хьае цо лаьрхӀа дале, Дала дика Ӏамал дӀаязъергья цунна, то есть маьл язбергба цунна. Нагахьа санна во хӀама, хьарам долаш дола хӀама цо де лаьрхӀа дале, харжа дале, къиноех къа дӀаязъергья цунна. Иштта да хьона нагахьа санна цо шийна харжа дале, Дала важиб даь тӀадилла дола хӀама дий, моллагӀа хӀама, из дитад аьнна, из ца деш дитад аьнна цо лаьрхӀа дале, цо харжара, из ца деш, из ца дар цо харжара, жоп лургда цо, цох хургда цунна Ӏазап. Дала Къуръан чу мишта йоах: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Дала сага тӀадилла дац цунна низ кхоачаш дола хӀама мара. ТӀаккха йоах Дала: «لها ما كسبت». Цунна цо хьадаь дола дика хӀама дий, цунна маьл хургба хьона цунна, «وعليها ما اكتسبت», цо хьадаь вола во хӀамана жоп а, Ӏазап а цунна хургда хьона. ТӀаккха القضاء والقدر яхаш хаттар да. القضاء والقدر фу яхар да аьлча, предопределение да-кх вай цо, или же кхыча тайпара аьлча, судьба. Из хӀама фу яхар да из? ТӀаккха цхьаболча наха предопределить даь ма дий из хӀама, со Ӏамал еш вац аьнна, из алар мишта да? Из القضاء яхар фу яхар да аьлча, ши термин ма йий уж, къадои къадари. القضاء яхар фу яхар да? Из Дала азалехьа, в предвечности, Дала де лаьрхӀа дола хӀама да из. Цун Ӏилмангахьа, азале дола Ӏилмангахьа саца да из. Из цо лаь йола решени уже хаьдда я. Цхьаккха тайпара хувцалургьяц. ХӀана аьлча Дала йоах: «وكان أمرا مقضيا», хаьдда хӀама хиннад из. ТӀаккха къадар яхар фу яхар да аьлча, къадар яхар из АллахӀа азалехьа ший Ӏилмангахьа цо соцадаь долаш дола хӀама дий, иштта хургда аьнна, цо лаьрхӀа хӀама. Из хӀама хьахилар, ший ха хьакхаьчача, из хӀама хьахилар, из Дала хьакхоллар, вот цох оал къадар аьле. Реализовать дар а да-кх вай цо. Вот из цох къадар оал. Из мишта хургда аьлча, Дала ший азалехьа лаьрхӀача беса хургда из, Ӏилманга хьежжа а, цун ларга хьежжа. ТӀаккха Дала йоах: «إنا كل شيء خلقناه بقدر». Оаха ший мел дола хӀама кхеллад хьона ший боарам болаш. Из боарам баккхар яхар фу яхар да? Са определённый боарам хилар да-кх из: длина, высота, ширина, тӀаккха определённый форма хилар, квадрат, круг, треугольник, кхыдар, кхыдар. ТӀаккха, масала, архитекторо цӀена проект мишта йоаккх, из санна хӀама да-кх из, грубо говоря. ТӀаккха саго шийна бехказло еха мегаргьяц, цо шийна Дала иштта лаьрхӀа из дале нагахьа санна, иштта цо предопределить цо из даь дале, аз Ӏамал ергьяц аьнна, иштта важиб дола хӀамаш дергдац аз аьнна цо алар дий, из цхьаккха тайпара мегаш дац хьона сага де. Цо иштта дар дий, из уже отдельно Ӏоасал я цунна. Цох жоп лургда цо кхоана къематдийнахьа. ТӀаккха вай тоже доаде Къуръан аят дар-кх: «لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت», яхаш. Цо хьадаьча дика хӀаманна а ший маьл хургба цунна, цо хьадаьча во хӀаманна а Ӏазап хургда цунна. ХӀана аьлча, моллагӀа цхьа хьаькъал долаш вола саг вий, моллагӀа хьаькъал долаш вола саг, разумный саг вий, цо кхетаду, хӀана аьлча, цо ший выбор ма яьй цо, ший мел долча хӀаман. Он же сам выбрал это. Цох хургда ма дий цунна кхоана жоп, цох дала дезаш. Иман долча сага важиб да, иман долча сага важиб да Даьла кхелах раьза хилар. Из фу яхар да аьлча, Дала цхьа хӀама цунна хьадича, цхьа хьукам цунна оттадича, из хьакхолларгья. Цунна мегаргдац хьона цхьаккха тайпара раьза воацаш хила. Раьза ца хилар дий, ше проявить дар, из мегаш дац цунна. Шийга цхьа хӀама, во хӀама кхаьчадар аьнна, е шийга бала кхаьчабар аьнна. Из шийна Дала дика хӀама делча, из раьза хиларах тарра, гӀадваха из хиларах тарра, шийга во хӀама кхаьча, из шийга или же шийна Дала хьаденна ниӀмат дӀадаьккхача, цу хӀаманах раьза хила веза из. ХӀана аьлча ший мел долча хӀамангахьа АллахӀа хьикмат да, Даьла мудрость я ший мел долча хӀамангахьа. ТӀаккха укхунна ловш дар дац хьона, хьайга цхьа во хӀама яьлча, или же, масала, саго керастал даьд, или же Ӏоасал яьй, цо доккха къа дале, зӀамига къа дале, цу хӀаманах раьза хила веза яха маӀан дац цун. Цу хӀаманах раьза хила веза маӀан дац. Цо фу де деза аьлча, къахьега деза цо ший тоаваргахьа, ший дегӀ тоадаргахьа, дика хӀама хьаде аларгахьа, во хӀама дита аларгахьа, ший низ ма кхоачча. Цудухьа цхьаболча Ӏаламнахагара гӀордаьнна вайга хьакхаьча къамаьл да-кх цар оалаш: «نرضى بالقضاء أي لا نعترض عليه». АллахӀо яь кхелах раьза да тхо. Иштта хиларах раьза да тхо, цхьабакъда, «ولا نرضى بالمقضي إذا كان معصية». Цхьабакъда, из хьахиннаш дола хӀама дий, цу хӀаманах раьза дац тхо, из Ӏоасал хилча, из тхогара далар бахьан долаш. Из тхогара далар дий, тхогара карара далар, цу хӀаманах раьза дац тхо, аьлар волаш хиннад. Дала йоах: «إن تكفروا فإن الله غني عنكم». Оаш керастал дой, АллахӀ шуга хьашт волаш вац хьона. «ولا يرضى لعباده الكفر». И ший лаьша керастал дарах АллахӀ раьза вац хьона. Цудухьа лоацца аьлча, из да вай цун хадеш боарам. ТӀаккха саго Ӏамал, ший Ӏамал е езаш беса, Ӏамал хьае еза. Цун ха дезар фуд, просто хьакхоллар, создатель яхаш дола куц АллахӀа мара дац. Саго хӀама, цхьаккха хӀама хьакхолла йиш яц цо. ХӀана аьлча Ӏамал йий цо хьаеш йола, цо ше кхоллац, АллахӀа ва из Ӏамал хьакхоллар. Укхун ер выбор я, цо ше яь выборах жоп дала деза цунна. Дала иман, сабар лолда, из кхетаде товфикъ лолда. Цу боарама кхоачам ба вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.